Lenyukela yakutsho kwishumi elinesihlanu inani labantu abasweleke kwingozi emanyukunyezi ngethuba iminibus taxi nesigadla zingqubano kweenkunzi zegusha kuwo lawo N2 phakathi kweMount Olive neMount Frere emva kwemini izolo. Ukanti bonke abo baswelekileyo bebekhwele kule teksi nangona kukho imiqathango yokuba abantu babelishumi eteksini phantsi kwale miqathango yokumiswa ngxi kweentshukumo. Ingxelo zithi le taxi bisuka eMount Olive isingise kwaBhaca eMount Frere ngethuba ingqubana ukwenkunzi zegusha nesigadla. Ngaphambili bebelishumi elinanye abantu abasweleke kule ngozi, kodwa kamva lenyukile elinani layakutsho kwishumi elinanye, yaye bonke abo baswelekileyo ngabo bebekhwele iteksi ngelixa umqhubi wesigadla nomntu ebekhwele naye bebalekiselwe esibhedlele. Unobangela wale ngozi awukaziwa uza kuthi ga ngoku. Ukanti umphathiswa wesebe lezothutho ephondweni unkosikazi Weziwe Tikana Gxothiwe ugxeke kabukhali abaqhubi abangayithobeliyo imiqathango ebekiweyo yokuba balayishe inani elingumyinge we-70% wabakhweli phantsi kwale nkqubo yokumiswa ngxi kweentshukumo kwilinge lokunqanda ukunwenwa kwentsholongwane ye-corona. It's a very disturbing that at the time when the number of COVID-19 cases is climbing on daily basis, there are still those who have not regard for the regulations which are in place. The 70% passenger limit has been widely communicated and is known by everyone. Umphathiswa udlulise amazwi ovelwano kwiintsapho zabo bathe baphulukana nobomi babo kule ngozi emanyukunyezi. Wakhupha nesilumkiso kwabo basebenzisa iindlela zeli ngeli xesha lokumiswa ngxi kweentshukumo ukuba bathobele imithetho ebekiweyo, kungenjalo baza kukhomba umzono otywala. We are warning all the taxi or public transport operators that they must comply with the regulations. Of course, this is a difficult time. We understand that they are losing some money, but the government has made commitment with them, is engaging with them. Ukanti nomphathiswa wezothutho kuzwelonke umnumzana Fikile Mbalula uvakalise umothuko ile ngozi, watsho esithi isebe lakhe libambisene namapolisa baza kuqhuba uphando ngentsusa mabandla yale ngozi.